Saya mau jadi hero untuk beliau saya mau jadi hero untuk anak-anak saya, tidak mau jadi zero. Itu yang saya tahu. Untuk mama kesayangan, dan mau ampai-ampai saja. Saya mau jadi hero. Anak ayam turun 10, mati seekor tinggallah 9. Tuntut ilmu bersungguh-sungguh supaya maju dan tak ketinggalan. Si kemarin pergi memburu, mencari si payau bukit didaki. Senang kerja kalau berilmu, siok hidup kalau kita berbudi. Saya sendiri ini, kan saya kuat, semua saya hadapi. Saya mau jadi hero, itu yang saya tahu. Saya mau jadi hero untuk beliau saya. Hello, Tajahao, kongsi facai angpau nalaya. Begitu kalau Chinese New Year sudah kan orang bilang kita mesti ikut dia punya tema. So tema pada hari ini adalah kongsi facai. Kepada kamu orang yang menyambut di luar sana, thank you. Walaupun Chinese New Year mungkin ada yang menyambut, ada yang pergi open house. Terima kasih kepada orang masih sudi bersama dengan saya Roy Jeron dalam rancangan Aperture setiap hari Rabu jam 4 petang. Mungkin sebelum ini kita dengar trademark saya, kopi sanangan, kopi puasa. Stop. This is Chinese New Year, okay? So kita minang neng nakakinang suang. Gitu. Telah itu Thailand. Okay, so guys, tanpa membuang masa pada hari ini kita sudah menjemput seorang tetamu jemputan yang begitu tengah hot sekarang nih. Dia pernah viral seketika dahulu semasa satu bukan event, satu pertandingan nih dia terviral sekali lagi begitu. Entah kenapa dia viral, saya pun tidak tahu kenapa. Kalau saya tengok macam biasa aja tiba. Oke, so tanpa membuang masa kita menjemput kita punya tetamu jemputan pada hari ini, Raven Ilian. Mr. Keamatan Kuda tahun 2021. So, cakaplah. Halo, kopi sanangan Yoko Raven, Mr. Keamatan mantan Petas Kudat di tahun 2020 miso. Wow, ada kamu tengok nama ada di situ, Raven Ilian. Raven Ilian. Nama tuh macam ada sedikit nama pelik. Oh iya. Ya betul. Kok ada campuran enggak? Enggak ada, Pio Dusun. Oh, Pio Dusun. Mana tau kok Ninang Neng Nagakinang So. So. Tidak lah, Pio Dusun. Pio Dusun, tiada Thailand lah. Enggak ada. So, ada satu pelakunya cuma kau apa? Las. Tapi enggak tahu lah. Guys, dia memang kuat menganjing. Oke, tanpa masa, sorry ya. Suara saya macam hilang bahasa semalam kan 1 hari bulan. Oh. Jadi biasalah. Aku memahami. Iya, kau memahami juga kan. Sangat. Anu bah, aku tidak Iya, ada bah. suaraku. Cuma tuh. So, tanpa membuang masa kita terus kepada topik kita pada hari ini. So Raven, mungkin viewer kita pada hari ini dorang belum kenal sepenuhnya lah siapa Raven ini sebenarnya. So boleh kau ceritakan serba sedikit kak, kau punya latar belakang dari nama, umur, family kah, asal-usul lah. Boleh, Go. Oke guys. Nama saya Raven Ilian Isnain, saya berumur 27 tahun dan saya pada tahun 2021 saya mewakili Mr. Keamatan Daerah Kudat. Lepas itu orang tertanya-tanya lah, bukan dia di Pitas kah bang? Ya betul lah, memang saya kerja di Pitas. Tapi actually saya lahir di Kudat, lepas itu saya membesar dan bersekolah di SMK Kota Marudu 2, daerah Kota Marudu. Lepas itu bila saya kerja, saya dapat balik di Pitas. So kira macam kalau tuh peta sabakan yang tanduk 2 tuh saya lah langkah posisi 22 tuh. Wow. Oi. Jadi maksudnya kau lah yang tuan dia. Saya lah ketua dia tuh. Wow. Takut lah.
takut aku hari ini. Ah gitu. So, kau cap tadi tuh umur kau 27 tahun. Iya, Me. Iya. Tidak percaya aja. Kenapa macam baru habis SPM kan? Tidak juga. Macam, saya ingat kau 47. Yes. Rupanya 27. Oh, masih muda pula. Oke. Terasa tua diri ini. Tiba. Oke. Seterusnya. Mungkin orang mau tahu juga aku punya latar belakang pendidikan. Aku boleh share lah sedikit. Siapa pun mau tahu juga. Misalnya, kau tadi kalau sekolah di SMK Kota Marudu kan. Iya. So, selain SMK Kota Marudu, sebelum itu kau di mana-mana? Dan selepas itu kau menyambung pelajaran kau di mana? Sebelum dia saya di sekolah rendah, sekolah kebangsaan apa nama dia itu lupa sudah. Jatuh kalau udah tahu sekolah sendiri. Iya, saya lupa sudah lama sudah bahkan sekarang saya Itulah lupa kau sudah. tahu Minang Neng Nek Kinang Sung aja. Itu biasa. Ya, sana dia SK Pekan Kota Marudu, lepas itu baru pergi dia di SMK Kota Marudu 2. Wow, hebat lah awak nih. Seterusnya? Pas itu sambung diploma pembantu perubatan di ALKKM Kota Kinabalu. Jadi, oke, ini adalah seorang panas lah. Mungkin panas bagi kau. Dia ini kenapa menganjing? Ya, begitu. Tidak lah. Tapi saya just tanya aja. Dulu macam mana pula kau boleh masuk apa nih? College perubatan itu kan? College apa ya? College perubatan kan? College perubatan, tapi kau science stream kan dulu? Tidak. Oke, that's it. Saya dapat sebab kan rezeki orang bilang. Macam kau juga. Saya apply lah di SP8 dan dapat. Pas itu buatlah bersungguh-sungguh masa interview and everything. Itu Dapat. saja lah dapat Rezeki lah kan. rezeki. Oke, sebelum kau menjadi seorang penolong pegawai perubatan kan, apakah kau punya impian sebenarnya, impian kerja ya kau? Macam saya kan, sebelum saya bercita-cita, sebelum saya menjadi seorang Mister Kamatan, cita-cita saya menjadi unduk nada. Wah, contoh. Itu contoh. Oke, kau? Kalau saya mau jadi wanita sebenarnya. Tiba. Tidaklah. Saya minat memasak. So, actually saya ada plan mau sambung belajar yang jadi chef punya. Oh, culinary lah begitu. Ya, culinary. Wow. Saya minat memasak. So, kalau saya tidak jadi MA, saya akan jadi tukang masak. Ataupun itu first. Yang secondnya saya cabin crew dia macam ketiga lah begitu. Oke. Saya lebih kepada yang pembaca berita. Wow. Tapi macam itu nanti kita cakap kan? Itu nanti kita cakap. Oke. So, kenapa sebenarnya kau pilih untuk memilih ambil penolong pegawai perubatan ataupun dikenal sebagai MA lah, orang selalu sebutnya MA ini. Kenapa kau pilih untuk jadi MA? Macam memanglah kau dapat rezeki itu kan, boleh aja kau tolak sebenarnya, tapi kenapa kau pilih untuk teruskan? Saya pilih untuk teruskan sebab iyalah first lah memang rezeki. Betul. Rezeki jangan ditolak. Lepas itu itu yang first. Lepas itu at first memang saya tidak minat langsung, cuma bila saya slowly belajar gitu, know everything about medical world, macam yang wow. Begini pula, patutlah macam yang bila belajar medical kau macam jadi detektif. Terus kau rasa best lah. Karena waktu badan tuh orang kan kau boleh analisis sudah dia punya bengkak sini, disebabkan ini, arah ke benda tajam, benda tumpul, begitu. Dia kena trauma ini, trauma itu, mata dia lebam, mesti ada kena pukul di samping tempat gitu. Wah, saya mau belajar lah. Harap saya ada rezeki di sana lah kan. Kau doakan kau. Doakan aku. Kau kan ketua tanduk. Tiba. Oke. Berapa lama sudah kau single? Soalan salah. Tidak, soalan dia berapa lama sudah dalam bidang perubatan. Sorry, saya terbaca yang berapa lama sudah single. Single itu di bawah. Oke. So berapa lama sudah dalam bidang perubatan sebenarnya? Actually macam baru mau masuk 4 tahun kan di tahun. Wow. Kau maksudnya masa kau di college itu berapa tahun? 3 tahun. 3 tahun dari umur kau 21. 1, 2, 3, 24, 25, 26, 27. Ya betul lah kan, baru masuk 4 tahun. Wow. Oke. So nanti berkenan dengan kerja ini kita teruskan ke segmen yang seterusnya. So sebelum kita iklan, ada lagi satu soalan dia. Kau single ke taken? Oke, mungkin ramai sumandak di luar sana. Mungkin zaman sekarang kan modern. Mungkin bukan sumandak sih yang mau tahu. Mungkin mungkin dorong mau cari model yang single kah. So
Kau boleh bagi tahu dengan orang luar sana lah, sama ada kau single atau Taken. Coba begitu. Buat masa sekarang not available. Tiba. Ya betul lah, not available. Tidak Gitu. juga tidak pada bagian mana-mana bagian, tapi not available at all begitu. Wow. Oke, so itulah jawabannya kan, not available at all. Tapi kau tidak juga mau cakap yang kau single, tidak juga kau cakap kau taken kan, tapi just available not saja. available. So mungkin dia mau fokus kepada kerja ya, dia ke apakah ya. Cari duit bah. Betul. Mau kawin aku. Tapi macam balik-balik kau curhat yang kau jatuh cinta lah apalah. Alas. Oke, so kita kembali dulu selepas ikan ini. Tapi kami ada tagline bah selalunya. Borneo Times TV ini ada tagline. Tagline dia Borneo Times TV dilayan bah. Oke, coba kita try sama-sama. Oke. 1, 2, 3. Borneo Times TV dilayan bah. Go roll iklan, go. Kembali selepas ini. Kesenangan kumadi ko ito sanan, ngaranku Reverend Ilion Isnain, Mr. Kamatan Manta Dua Tas Kuda. Mengandu do kesibatan iti do mamason kotobian tadaw Tagayodo Kaamatan 2020 biso. Tujuan utama saya menyertai pertandingan Mr. Kamatan ini adalah untuk mempelajari dengan lebih dalam tentang suku kaum dan tradisi yang terdapat di negeri Sabah. Saya juga percaya akan kerjasama dengan organisasi IMARKE mengadakan kampanye kesadaran dan kampanye kesehatan yang mampu mengangkat derajat KDMR di mata dunia. Terima kasih. Kini kembali lagi. Tong ciang. Karena paksa. Oke, so belum terlambat lagi untuk kami doa bersama-sama untuk mengucapkan selamat menyambut tahun baru Cina. kepada mereka yang menyambut di luar sana. Mungkin ada yang acak-acak Cina di sana. Nama dia Kelvin. Contoh itu contoh macam Kelvin Liu. Sebenarnya kau bukan Cina, tapi kau Kelvin Liu. Kau bukan kau udah Cina-Cina kah sedikit? Mata kau tuh sedikit. Enggak lah. Itu kalau mata saya ada nampak bahas satu post di FB ini, dia bilang selamat tahun baru Cina kepada yang mata sepet, walaupun kau bukan Cina tapi matamu sepet, Cina lah bakal itu, dia bilang. Ya lah Cina lah itu. Mataku pun sepet nih sebenarnya. Mata sebenarnya kalau kamu tengok dari dekat-dekat dia sebenarnya besar, tapi kalau saya ketawa, memandangkan saya selalu ketawa. Kayak gitu. Memandangkan saya selalu ketawa, mata saya besar lah. Memandangkan saya selalu ketawa, mata saya sepet lah, begitu. Jadi kan kepada kamu orang yang masih ingin menonton rancangan Apacer pada petang ini, jangan lupa untuk share, dan juga tekan like, dan komen di bawah. Sebab kami punya admin monitor tuh kamu punya komen, dan saya pun sedang tengok komen-komen kamu di bawah, gitu. So, thank you kepada orang yang join, dan jangan lupa untuk like dan juga subscribe YouTube Borneo Times TV, FB page Borneo Times TV, TikTok dan juga Instagram. Semua nama dia sama aja, Borneo Times TV. Gitu. Masih lagi bersama saya dan juga Reverend Ilion, Mr. Kamatan Kudat tahun 2020 miso. Yes. Yang telah merangkul ke tempat 41. 46. 46 kah? Kalau ada 46 lah kan? Iya betul. Oke, macam kau pakai seluar yang tragik hari ini. Kan Oke. Kita teruskan kepada topik kita. Kita mau nanti kita capai soal yang MRK. Oke. So, soalan yang seterusnya. Mungkin ramai lah yang masih tidak tahu kan. Dong tidak tahu apakah perbezaan MA, apa perbezaan nurse, apa perbezaan dokter. Jadi bolehkah secara eksklusif di live pada hari ini kau beritahu dorang apa perbezaan ketiga-tiga ini sebenarnya. Dorang cakap apa sebenarnya perbezaan MA dengan nurse. Ada dorang macam yang nurse bukan dokter, MA bukan nurse kan, MA bukan dokter kan, jadi dorang ingat tuh nurse. Tapi bila dorang tengok MA boleh bagi prescription kan? Iya betul. Dorang ingat dorang dokter. So macam mana tuh? Coba kau rungkaikan. Dia sebenarnya macam nih. Kalau nurse dia lebih kepada penjagaan pesakit yang semasa dalam ward begitu, atau tidak jauh lagi semestinya dalam ward, di dalam banyak klinik-klinik pun ada juga. Dia macam rawat, macam anulah, dia macam basically dia kasih selesa tuh pesakit. Kalau macam tuh pesakit cakap sakit ini, tuh nurse datang. Yang basically nurse ini yang macam full blast kasih sayang lah sama pesakit. Dia macam caring sama pesakit. Kalau macam MA dengan dokter kan dia macam yang dia tidak se-friendly nurse. Nurse ini yang sangat perasaan kasih sayang tuh semua dibagi lah sama kau gitu. Wow. Jadi
persoalannya di sini, Hmm. apakah perbedaan dokter dan juga ME? Kalau dokter dengan ME dia punya beza tuh, dokter nih dokter lah, of course dokter is dokter. Dokter, ya betul. Hmm. Dokter is dokter. Kami ini yang penolong dorang gitu. Oh, sebab itu di sana akan tulis PPP kan, penolong pegawai perubatan. Jadi maksudnya kalau di satu klinik ataupun macam klinik lah kan, soalnya klinik lah kan. Klinik tuh tidak dokter, at least lah. Kalau tidak dokter, yang boleh bagi prescription kamu lah kan. Iya, kalau di klinik kami saya lah. Oh Ya iya. gitu. Tapi semestinya lah kalau ada dokter, sebab dia yang in charge tuh klinik kan. I mean like, yalah dia in charge out of everything. Tapi kalau dia tiada, kau lah yang akan bertanggung jawab kan. Kira begitulah, tapi kami still perlu refer dorang juga tuh. Yalah, I mean like kalau dia tiada, yalah. Paling stay Ya gitu. Paling stay tiada. mendalam betul-betul mendalam. Oke, itulah perbedaan MA, nurse dan juga dokter. Mungkin pada hari ini mungkin belum ada yang ramai yang tahu apa perbedaan dia. So, sebab itulah adanya rancangan apa pada ini kita rungkai satu persatu apakah benda-benda ini. Sampailah kamu tahu. Macam hari ini kita bawa MRK nih guys. Bukan sahaja seorang medical assistant, namun dia juga merupakan seorang Mister Keamatan yang mewakili Kudat pada tahun lepas, itu tahun 2021, dan berjaya mendapat tempat keempat. 41. Dia cuma 4 dia cuma 41. Oke. So, next question is, bolehkah tahu Raven sekarang ini kau bertugas di mana? Mungkin ramai yang nampak kan, kenapa si Raven ini macam ada di KK kadang-kadang di sini di situ. Dorang tidak tahu sebenarnya kau bertugas di mana. Mungkin lah kalau kau boleh bagi tahu, janganlah secara perinci, just begitu daerah lah. Ya, betul. Daerah mana kau bertugas sekarang? Actually saya kerja di daerah Pitas, ya di area pendalaman Pitas. Klinik mana? Ya di klinik, bukan di hospital. Saya bekerja di klinik pendalaman di Pitas. Klinik mana saya tidak kasih tahu, nanti ramai kamu datang. Ya ramai yang Nanti datang. tiba-tiba banyak yang sakit. Banyak yang sakit tiba-tiba. Ini yakin. Yakin Saya betul. suka keyakinan kau. Saya suka keyakinan kau, walaupun kau 41. Nggak kan N41. Minang nih, minang. Suami. Oke. Next question. Oke, so kalau sekarang di Pitas lah. Dia sudah begitu tadi kan awal-awal yang dia memperkenalkan diri, dia bilang dia membesar di dia membesar di KM. Lahir di Kudat, Lahir di Kudat, bekerja di Pitas. bekerja di Pitas. Begitu. So di Pitas lah. Oke. So sekarang dia kerja di Pitas kan. So macam kita tahu, Pitas ini adalah satu daerah yang kita boleh cakap agak terpencil dan di kawasan pedalaman kan. Jadi mungkin kau boleh beritahu bagaimanakah keadaan di Pitas ketika ini? Adakah kes COVID buat masa sekarang ini lah? Adakah kes COVID di daerah Pitas meningkat ataupun terkawal ataupun dalam masa 1 bulan itu belum ada lagi? Macam mana? Boleh diterangkan? Kalau buat masa sekarang, kalau dia naik, tidak ada aku di sini. Betul lah. Dia macam sekarang terkawal lah, tapi tidak boleh cakap juga yang Tiada langsung. kurang atau tiada atau lebih, sebab palis-palis orang bilang. Janganlah minta-minta. Tapi yang penting terkawal lah kan. Terkawal. Oke. So kalau bagi kau lah kan, mungkin sebab kau dulu study di Keke. ILK ALKKM Kota Kinabalu. ILKKM Kota Kinabalu kan. Jadi itu Kota Kinabalu nih ILKKM LKMM. Apa kau baca kau ini? ILKM. ILKKM. Oh, ILKKM Kota Kinabalu ini di kawasan bandar kan. Dia di kawasan bandar. So, memandangkan kau dapat di Pitas, wow, Pitas jauhnya, betapa jauhnya jurang tuh, KK dan Pitas. Bukan macam apa lah, tapi untuk orang Sabah, orang tahu lah Pitas macam mana berbanding dengan KK. Jadi, apakah perbezaan bertugas di kawasan pedalaman dan juga bertugas di kawasan bandar? Kita tahu kalau praktikal pun di kawasan ya, bandar-bandar. bandar ya. So, apakah perbezaan bertugas di bandar dan juga kawasan pedalaman? Beza dia sangat macam beginilah. Basically kalau macam dulu saya kerja di Hospital Tawau. Kalau di sana Hospital Tawau kan dia yang pasien-pasien datang tuh kan semua yang ya datang sakit apa, bilang kok serius, sudah mau tanya orang sakit apa, kok ingat cuma serius nih, masih serius, bilang tanya sakit apa, saya pakai getah yang getah sayur, kau tahu kan getah sayur tuh, getah sayur dia letak di tangan, baru dia buat tidur, dia lupa buka, pagi-paginya dia buka bebekas, nah dia datang kecemasan. Itulah yang
Time di Tawau. Itu yang anu lah. Basically di kawasan bandar tidaklah semua begitu, tapi ada lah yang macam unik-unik sih kau dengar. Dia macam yang walaupun tidak serius orang pergi juga pergi. Hmm. Oke, so kalau di kawasan pedalamannya Kalau di pendalaman, diorang kan kerja kampung, kerja kampung yang macam Betul. berkebun begitu, menibas, menombak. Bila dong cedera tuh kan, macam mau kasih lengkap lah 1 tahun baru mau jumpa pi klinik. Paham kah? oh, maksudnya contoh lah kan macam saya menebas rumput terus Hmm. terkena sini saya terkoyak lah kan. Tahun depan baru Tahun mau depan minta baru saya pergi rawatan. jumpa. Oh, Hmm. Dia anu lah macam yang kalau ditawaukan yang benda yang tidak serius, dorong takut betul. Tapi bila di pendalaman ini kan biasalah anu kan dong Pedalaman buat nih. kampung gitu. jadi orang macam dorong sudah biasa bah. Jadi kena parang pun kandungnya tangan macam yang oh oke job ini tidak serius bilang sana kan berdarah-darah sudah. Sekali yang makin teruk baru pergi jumpa. Itu pun dia macam masih lagi relax. Kami yang sebagai perawatan yang gini jantungnya kok kecok ini tidak begini gitu. Kenapa kok begini? Kenapa kok tidak datang tahun depan kah? Bilang. Tapi Sarkastik memang lah. betul-betul lah kocak begitu Hmm. dengan drone. Yang buruk sudah tuh daging. Contohnya tuh daging dia kan yang terpotong. Daging dia terpotong. Terkeluar lagi tuh daging dia. Ih, Contohnya lah. itu contoh lah tapi Sampai itu daging mati sudah. Nekrosis sudah. Kami panggil nekrosis kalau dia sudah meninggal. Mati lah tuh sel kulit. Bila dia punya tisu itu sudah mati, baru dia mau datang jadi minta terpaksa potong lah. gunting lah. Yang sayang lah, tidak sudah cantik. Kalau gunting tidak ada rasa lah sudah mati kan. Ya, tidak sudah rasa. Tapi saya sih bius juga lah, kasihan. Mana tahu tiba-tiba ada note Maria Carey. Tiba. Kan begitu. Oke, itu perbezaan dia lah kan. Perbezaan di kawasan pedalaman dan juga di kawasan bandar. Dia macam yang dia cakap tadi, malah saya cakap suara saya mau habis. Pelan-pelan, tarik napasnya. Nah, gitu. Oke, so selain itu mungkin apakah cabaran kau dalam melaksanakan tanggung jawab sebagai seorang pegawai perubatan ketika di era mungkin sebelum ini sebelum adanya era pandemik nih, sebenarnya pandemik nih kita macam lebih relax gitu kan, relax sedikit lah, boleh lah. Orang bilang pegawai perubatan ini bukan semuanya relax kan, iyalah, apa nih, hal yang orang punya pula nyawa kan. Yes, betul. So sebelum pandemik nih mungkin ada relax sedikit lah, tapi tidak juga kita boleh cakap relax. Kamu nih tampar. Oke, so ketika pandemik nih kan, apakah yang membuatkan kau tercabar? Gitu. Masa pandemik nih yang Iya. bikin saya tercabar. Seperti yang kamu semua tahu, KKM masa itu memang tidak cuti langsung. Betul. Kena beku, misalnya mau 2 tahun juga lah kami punya cuti kena beku. Bila cek misalnya mau 50 lebih pas cuti. Tidak ada terguna langsung. 50 hari Ya mau 50 lebih hari. sampai sekarang masih ada. Cuti lah kau sebulan. Tiba. Nanti lupa aku ilmu. Oke. Ada juga lah macam sekarang macam ada lagi 40 something hari. Kami basically masa pandemi kami tidak cuti langsung. So pas itu bila naik case tuh sana sini lah kau. Cuma satu jadi sampel bah yang cocok hidung orang. Jadi sana sini lah saya pergi yang dari satu daerah tuh, even though dia macam terpencil dan pendalaman, actually dia sangat besar. Kampung dia sangat pendalaman Iya, ekstrim lah berbicara tuh yang jalan raya dia juara. Tiba. Terpaksa Paling naik mana? 4-wheel lagi kan. Kalau boleh helikopter yang paling bagus. Sampai senang betul. sampai kan. Helikopter yang Yalah, paling sebab bagus. Dia kawasan jalan pun Even yang 4-wheel tuh kan yang begitu tinggi pun boleh juga tersangkut di bawah dia. betul. Teruk bah dia jalan raya di kampung. Jadi bagus saya kan gini. Terbang lah bagus. Helikopter. Demi jalan raya tuh kan bukan jalan raya saya bilang kalau saya. Sekarang mungkin dalam live ini ada si Casey. Jadi si Casey, hai Casey. Jadi helikopter. Mungkin semoga masuk dalam otakmu malam ini. Iya tuh. Dia benci tuh lagu. Bukan dia macam kalau ringtone dia bukan itu kayak itu. Macam kan hari itu kita makan di mana nyonya tiba. Oke. Kalau boleh helikopter lah kan kau cakap sebab Helikopter. jelas. Oke, sebab kau cakap di sana susah mau akses gitu kan. Dan juga apa yang kau cakap tadi itu? Benar. Perlu menggunakan tenaga bak bercakap. Sebab semalam Iya kak. berhabis kawanku membawa Chinese New Year, Pak. Oh iya kak iya. Hari ini hari kedua sudah kan. Betul. Berbunyi sali nih. Ada juga kode petang pau. Hah? Ada kode Udah petang. dapat, Bang. Muka kau baby face pula.
Bukan bapak-bapak kamu itu. Kurang asam. Membantu Oke, kau. macam yang saya cakap tadi, Hmm. membuat cabaran yang dia hadapi adalah akses ke tempat untuk dia, sebab dia pencucuk hidung kan masa itu. So mungkin lepas ini kita mau tanya pasal mungkin ada pengalaman yang mistik semasa dia terus lepas ini. So jadi guys, kita jangan dulu kemana-mana, kamu teruskan share dan jangan lupa untuk like dan subscribe rancangan ataupun FB page Borneo Times TV. Kamu share dengan kawan kamu sebab share itu gratis. Kamu tag kawan-kawan kamu Gratis sebab saja, guys. keluar air liurku guys. Mhm. Sebab lepas ini kita mau cerita lebih banyak berkenaan dengan apa yang dihadapi sepanjang si Raven menjalankan tugas beliau, dan di hujung rancangan ini kita akan ada game. Ini yang paling dinanti-nantikan oleh orang ramai, itu game. So jangan pergi mana-mana, kita kembali selepas ini kita saksikan iklan ini. Jadi misalnya tuh tagline. Borneo Times TV di Layan, Mbak. Yes, saksikan iklan ini. It's Kembali selepas ini. Kepada kamu orang yang di luar sana ingin mencari kek, roti, dan juga biskut dengan harga yang berpatutan, kamu boleh hubungi nomor yang tertera di bawah ini. Dan bukan itu saja, mereka juga menyediakan perkhidmatan pengantaran sampai terus ke depan rumah Anda. Dan kalau kamu pick up, kamu boleh datang di Plaza Kingfisher 2 di Oriba Bakery and Kitchen. Jadi Roy, apa kita tunggu lagi? Kita makan? Jom. Hai kopi senangan, kopi bosian kan sayan, domo papu tacia hao. Di ujung tuh mesti taciao. Kita sekarang nih menyambut tahun baru Cino. Gitu. Kita orang takut. sebenarnya suara benci so. dalam pokok hits. Oke, so kepada orang yang masih lagi setia bersama saya dan juga Raven, Miss Keselamatan Akuda 2021 dan merangkap seorang medical assistant gitu. Oke. Thank you kepada orang sebab masih lagi bersama dengan kami. Jangan lupa untuk teruskan share. Tag rekan-rekan kamu. Raven pun kena tag kawan-kawan kau sekarang. Oke. Tag dulu, Dan Bang. juga Tiba. tag. Gitu. So kawan, mungkin ada rekan-rekan yang market juga, jangan bah kedekut share. Ya, Bang. Awas kamu. Nangis aku tiba. Tengok sikit lagi tuh gelas mau kena buang. So, Raven, jangan call saya time saya live, oke? Pengalaman yang paling sukar kau lupakan. Yang bilang I mean like sekarang kau bertugas, ya. Pak, oke, ini pasal pandemik lah. Jangan dulu cakap yang pasal mistik tuh. Kita cakap pasal yang pengalaman yang paling sukar kau lupakan semasa kau menjalankan tugas semasa pandemik. Kalau mau cakap sukar tuh, kalau macam satu peristiwa enggak juga lah. Macam dia begini cerita dia banyak peristiwa dan yang bikin pengalaman tidak dapat terlupakan Tuhan. Basically kan masa pandemik itu saya cucuk hidung. Ya contohnya lah kau kan, saya punya passion cucuk hidung, cucuk hidung kau, itu normal lah.
Bila tarik, itu. Kamu paham? Yes, dia disajikan dengan kenangan, Kenangan memori, manis, yes. pemandangan dan juga Lumbung emas batu basic. terus kau pun dapat Anulah, emas yang lah. tergamam yang oh my god, berapa ini, berapa kilo tiba. Yes. So pengajaran di sini Sebelum swab, sebelum swab rajin aja lah itu cuci. Jangan tidak anulah tahu lah kamu selesai main everything, tapi jangan juga lah bayang cucuk begini punya lah yang 1 mau kg. begini bah 1 kg. Pure emas it's I cannot, kalau boleh end di live sekarang, saya mau end sekarang juga. I cannot. Oke, itu pengalaman yang aku tidak lupakan semasa kau era pandemik lah, sama kau cucuk begitu kan, lombong emas lah kan. astaga man, bikin trauma. Tidak Jangan memang tweet saya. memang itu tugas kami lah cuma Oke. kadang-kadang susah juga mau kawal yang time aku pakai full pipi itu kan macam yang gitu. Sudah kau panaskan. Panas lagi pakai pipi itu sih. Begitu nasib baik tertutup jam muka kau. Kalau sikit-sikit actually tidak masalah, tapi kalau yang terlampau betul yang Cannot brain lah terus. bikin tidak boleh juga brain, cuma speechless lah yang oke, I need the rest gitu. Stop, oke. Next question is, oke, mungkin sekarang ini pengalaman dia macam ala-ala lucu sedikit, tapi pengalaman seterusnya adalah pengalaman mistik. Mistik. Pengalaman mistik Kalau semasa kau. kalau mistik adalah a few. Saya pikir jualan mau cerita atau enggak? Begini. Kau rahasiakan identitas, memang lah rahasia identitas, tapi situasi dia lah macam mana? Situasi dia ada passion BID, masa pandemik passion ada passion BID, basically basic BID ini dia bukan BID, dia tiba-tiba ada meninggal secara mengejut lah di kawasan pendalaman di kampung-kampung. Ada meninggal secara mengejut, so kami sebagai frontliner kami pergi sana lah, masuk di kampung tuh, kami ambil sampel yang meninggal tuh, kami ambil sampel dia, sama mau tahu lah sama ada dia meninggal sebab COVID kah atau masalah kesehatan kah atau apa. Sekarang prosedur yang untuk kematian pun memang begitu kan, Iya. perlu dicocok ya. Mau perlu cucuk hidupnya hidung, mau ambil sampel dia sebab mereka tahu tiba-tiba dia positif, habis satu kampung yang ngurus dia kan terjangkit gitu, palis-palis lah. So basically pitas pendalaman, dan dia punya kampung-kampung sangat masuk hutan lah bahasa bilang. Yang mau pergi sana pun naik sampan, begitu naik sampan 30 menit baru sampai. Jam berapa tuh kira-kira? Jam Iya, masa itu pukul berapa? masa tuh kira-kira macam jam 3 jam 4 begitu, tapi basically masa tuh mau hujan lah, Mau mendung lah. mendung Oke, next. mendung lepas itu ada hujan renyah-renyah sedikit, masuk pergi sana, pergi tempat tuh pun macam yang berapa jam tuh, macam mau 2 jam lebih, macam macam yang mau pergi keke bah, begitu jauh dia. Masuk, bila masuk sana naik sampan, masuk dayung-dayung, so bila sampai tuh tempat suram lah bahasa tempat suram, ialah dengan kan family dia menangis semua, bunyi-bunyi menangis yang gitu, yang mengerikan lah. Mula-mula sih tidak takut, tapi bila dengar-dengar begitu kan oke, relax saja. Pas pakai baju masuk di dalam, mau ambil sampel, dia kan mau ambil sampel tuh mayat, kami masih masuk, semula satu orang kan, sebab yang lain tuh masih menangis-nangis. Masuk dalam tuh rumah dia sangat gelap, rumah dia gelap dan tidak tingkap. Sudahlah cuaca di luar pun memang mendung, ada lagi di dalam tidak tingkap, tidak lampu, sangat gelap lah. Bila aku masuk sangat gelap, sampai saya panggil kawan saya kan yang sini dulu, kau kasih tolong saya lampu gitu, lampu. Dia tolong saya lah, si babang, bilang kalau orang kampung kami panggil kasih nyaan, kasih sulu ya, sulu. Dia kasih sulu, terus nampaklah di di ruang tamu ada satu keranda, satu yang mayat tuh di tepi. Mayat tuh bertutup kain selimut saja, dan di keadaan yang sangat gelap dengan hilayan. Betul lah. Macam begitulah di luar, bunyi-bunyi menangis-nangis, ada yang sampai ngantuk kepala di pintu, di gadang macam susah mau terima tuh pemergian, paham juga lah kenapa. So bila saya panggil kawan saya minta sulu tuh kan, tolonglah sulu begitu. Dia pun dia pergi sulu yang dari bawah gini, dari lampu dari bawah pergi atas. Jadi
menambahkan hati, koi, mengharungi cabaran. So bukalah, minta excuse. Biasa kami kan minta excuse yang, "Minta maaf Paci, saya buka gitu." Bila buka, ekspresi dia yang bikin speechless lah, dia punya ekspresi. Dengan lampunya kawan saya ini, nggak tahu dia sengaja kah atau apa. Di Sepertinya bawah. orang, betul lah dia dari bawah, sebab dia kan mau masuk ke lubang hidung, betul lah dia dari bawah. Tapi bila dia dari bawah kan yang, Pantulan tuh buat kita yang yang begitu, begitu. yang macam, Jadi oke macam ni. Cuman sebiji lah bapak macam kau. dia lah itu. Oke, go. Itu mayat kan, mulut dia terbuka. So dengan lampu dari bawah gitu masuk ke lubang hidung. So memang anu lah menggetarkan. Oke, terus kok? Bila saya cucuk gini kan normal lah, biasa saja. Minta maaf Pak Cik, cucuk hidung. Minta maaf Pak Cik, cucuk hidung gitu. Di luar-luar dengan bunyi. Basically itulah yang menganu, macam yang tidaklah mengerikan, yang seram lah. Itu je lah. Keadaan dia begitu yang bikin kau seram. Kalau biasa kan macam di jabatan kecemasan, kalau ada mayat atau anything, contohnya yang meninggal di kecemasan, kau tidak juga takut sangat. Ada juga lah takut yang macam sedih gitu, and kau paham lah perasaan family dia sampai kau ikut mau menangis. Tapi tidak juga kau macam seram mau urus tuh mayat. Yang tadi itu kan gelap lagi, dengan bunyi-bunyi yang begitu lagi kan ya. Dengan cuaca yang mendung. Betul. Itu je lah kan. Itu jelas tidak lagi lah kan. Ada tapi biarlah Oh ya, rahasia. biar rahasia. Itu nanti kita akan bawakan dalam mungkin episode Aperture, tapi mungkin ada edisi cerita seram. Itu kita akan buat set yang gelap, terus kau akan pakai mikrofon yang kau pakai anu lah kan yang rambut panjang. Lasa itu bagus aku yang menjadi pelakon utama. Oke. So, seperti yang kita tahu lah kan, sebagai seorang petugas Barisan Harapan kan, kalau kita petugas Barisan Harapan kan tuh. So, memakai pakaian pelindungan diri ataupun PPE itu merupakan salah satu daripada prosedur keselamatan untuk bekerja semasa pandemik ini. Jadi, apakah cabaran dalam memakai PPE ini sebenarnya? Oke, luahan seorang pegawai perubatan. Penolong pegawai perubatan. Oke. Pakai PPE itu panas rayang. Panas rayang. Panas lah, tapi iyalah panas. Orang bilang kan, orang akan cakap begini yang, oke lah panas bikin kurus. Actually dia bukan bikin kau kurus, dia tidak bakar lemak, dia bikin kau dehydrated. Kulit kau akan dehydrated, muka kau sunken. Lepas itu yang bila kau pakai mask yang ketat tuh kan, adalah tuh garis-garis ini yang macam mau beberapa jam lah hilang. Tidak terus 2 hari sebelum kau buka terus macam yang kau buka jam mas terus kau macam gatal begitu kan, sampai berbekas itu kan. Sini pun sakit di bagian telinga nih, macam yang mau begini saya sampai telinga. Oh ya, sakit tuh. Saya pernah yang even kau baring pun kan, telinga kau begini pun sakit kan, apalagi. Oh my god. Dan PPE ini kalau mau tahu, orang pakai berapa jam? Kalau bertugas sebenarnya ikut kau bertugas lah kan? Ikut bertugas. Kalau dulu macam mau 6 jam juga 6-8 jam begitu. Baju scrub dorang pun kalau mau buka tuh scrub tuh kamu tengok sepertinya biru muda lah kan. Sekali lasas kenapa biru tua nih, rupanya perlu guys. Itu pipi itu kalau kau angkatkan lepas kami buka, kau tuang gini aina 1 baldi air. Iya kah? Bukan air, perlu. Bukan hilang, macam yang kesian lah bah, macam yang bukan kesian apa lah, tapi itulah pengorbanan dia untuk menjadi seorang frontliner sebenarnya. Dan mungkin ada yang mengatakan, dorang ni no, you haven't been in their shoes. Begitu pepatah Tagalog mengatakan. Tagalog. Iya. Kau seakin. Akin kanalang, minang neng nakinang suang. Oke. So itu adalah PPE kita sudah cerita tadi. Oke, next adalah apakah benda pertama yang akan kau sendiri lakukan? Ini dari kau lah secara personal. Apakah mungkin kita semua pun tidak sabar untuk benda ini betul-betul ada, tapi apakah benda yang pertama kali akan kau lakukan selepas dunia kita pulih daripada COVID-19? Amin. Apakah benda yang pertama akan kau lakukan selepas dunia kita pulih daripada COVID-19? Benda pertama saya buat yang simple dulu lah. Of course kalau yang macam kau pikir lebih kan, of course lah kau macam pergi melancong ini penting. Spending time. Kalau saya benda pertama, benda pertama? Apa benda pertama kepala?
tahu. Saya akan jumpa kawan-kawan yang lama, saya tidak jumpa. Lepas itu peluk lah begitu macam yang Iya, terus buat party kan yang macam besar-besaran. tidaklah party besar-besaran betul, cuma yang macam jumpa lah peluk-peluk gitu, yang majelis. kis-kis pipi begitu, yang anu bah, you miss that feeling. Lepas itu tidak sabar membuka emas jalan-jalan tayang muka. Yalah kan sekarang nih kita berjalan memakai pun mask. menuntut kita untuk memakai mask. Sebab kenapa? Sebab kalau kau baca kapun, air liur kau keluar, apalagi virus. Gitu. So, yalah. COVID-19 tuh virus bahkan. Yes, Virus kan. coronavirus. Yes. Coronavirus. So, virus ini lebih berbahaya daripada bakteria. Ya, sebab dia pandai duplikat. Yes, bitch. So, kalau saya, ini semua siapa? Kalau saya, pertama kali yang akan saya lakukan, saya akan pergi pantai. Misalnya beach tadi itu kan. Oh, Yes. beach. Iya. Saya teringat buat tadi itu. Sebab kenapa? Saya mau pergi pantai. Tapi even sekarang pun kan, boleh kah pergi swimming pool? Nggak boleh kan? Boleh, tapi tidak terhad. Lepas itu swimming pool tertentu saja. Itu kan macam kau punya rumah kan, apartemen kau ada swimming Dan pool dia gitu tidak saja. jamin selamat lah kan. Hmm. Macam contoh lagi kalau laut ke apa. Terus saya pergi pantai nih sebenarnya. Saya selalu juga pergi Tanjung Aru lah kan. Oh, Tanjung Aru. Macam yang bila aku last di sana. minggu lepas. Wow, Yes. untunglah. Bersama, aku tiba tanya. Dia mau? Bersama? Tidak boleh begitu. So, masa itu saya pergi Tanjung Aru, saya tengok pantai, astaga. Macam rasa gian tuh mau masuk dalam laut. Lagi-lagi di pantai Mau kok. mandi lah, bukan meminum air laut. kah, Bukanlah dehydrated aku. apa-apa. Iya kak, iya. Iya. Pergi sana kan yang main, kota kan yang main pasir yang buat istana Oh, iya, pasir itu paham. kan. Lepas tuh, ibesnya lah batu, kau ambil photoshoot, macam kau photoshoot yang gambar Ya, kau anu atau tuh, di Kudangan. di balik pantai itu. Itu yang dimaksudkan dengan beach. So, macam tanpa panjang lebar pula aku bercakap, macam hilang bahasa suara aku balik. Jadi kan balik, lepas ni kita kembali lagi, so lepas iklan rancangan BTV ini, apakah kita saksikan dulu rancangan BTV ini, yaitu iklan rancangan BTV yang, apa orang bilang, rancangan BTV mingguan, begitu. Rancangan BTV, kau tahu? Tidak tahu kan? Nah, Ini adalah saya mau tahu nih. mau BTV tengok. ini dia ada rancangan mingguan. Oh, So hari Selasa ada warna-warni Borneo, dioskan oleh Nina, nih. wow. Yes. Saya Lepas itu segan duduk esok sebelah. dia hari Rabu, macam sekarang nih hari Rabu. Hari Rabu nih kita ada Aperture. Hostnya nih, ini juga. Kau juga. Ya. Esok dia lagi. Ya. Ya. Dong nggak muntah juga tuh, dong suka. Jadi hari Kamis, Awesome Borneo. Wow. Host rancangan dia Ramadan Shah. Sepertinya saya, tapi kami dua bertukar. Sebab I cannot. Maksudnya I cannot lah. I cannot too many. Gitu. Dan hari Jumaat adalah BTV show yang dikelolakan oleh Rosario Bianis. Wow. Yes. Dan juga hari Sabtu ada Borneo Shop. Ramadan Shah juga. Wow. Dan lepasnya akan ada rancangan lagi tambahan lah. Mungkin balagu, Makin slice banyak of life. lah. Ya. So makin Malam-malam tidak. malam ada Awesome Borneo. Awesome Borneo itu dia ditayangkan pada jam 7 malam sehingga jam sampai dia habis lah. So apa kita kembali selepas inilah kan. Nah, so kita saksikan dulu iklan nih. Roll. Tidak roll. Saling. Kembali selepas ini.
Kembali selepas ini. Hai, masih lagi bersama saya Roy Jeron dan juga Raven Ilian, Mister Keselamatan Kuda tahun 2021. Macam orang TikTok bilang, malu apa bosku kat TikTok ni? Bukan kita telanjang pun. Gitu kan? Udah aku nampak aja. Aku Dah aku nampak. selimpas Oh, saja. selim- Nggak minat Begi- tengok. Begitulah orang bilang, buat apa mau malu di depan kamera kalau kita hanyalah bercakap berkenaan dengan benda yang sepatutnya. Gitu. Bro, go lah. Tiba-tiba kan, tiba-tiba di otakku. Apa nak malu? Ah. Dia telanjang, gitu. Terlimpas di otakku, bah. Ya, iya. Video, iya, kayak iya. Oke, next. Kita teruskan, sebab kita ada game lagi lepas nih. Sampai macam 2 jam sudah kita udah bercakap lagi, ciu. Oke, di mana orang ramai boleh tengok perkembangan Raven? Macam dong mau mengikuti perkembangan kau kan, dong boleh tengok di FB ke IG. So mungkin kau boleh promote diri kau sekarang nih di IG, FB, oke. So go. Di mana orang boleh tengok sampai perkembangan? Iya. Actually, jarang sih saya tengok. Jarang saya kasih post semuanya perkembangan. Tapi basically kalau macam my daily update, saya akan post di IG, WhatsApp dan Facebook lah. Tapi WhatsApp ada beberapa saja yang saya akan share. IG itu mostly saya share memes. Memes. Memes, betul. So begitulah nama IG-mu. Nama IG Leon Noel, lepas tu dash yang bawah tuh Underscore. underscore 1209. Oke. Leon Noel underscore 1209. Kalau FB? FB Leon Noel, ada tuh yang adalah menapak tuh yang di Jakarta pakai topi dan Pakai mas. pakai emas. Oh, oke. Itu dia punya nama FB dan juga nama IG dia. Sekarang kita mau tahu nomor telepon dia pula. Tiba. Neng Song. Tiba pada Nung Song 30 Ho. Jet. Jet 4. Gitu. Boleh so kami berbahasa Thailand. Gitu. Prank saya Fang Mai Chen Medai. Gitu. Last. Oke. Itu kamu boleh follow dia punya IG Leon Noel underscore 1209 dan juga dia punya FB page Leon Noel. Di situ kamu boleh tengok perkembangan berkenaan dengan kita punya Mister Keselamatan Kuda 2021 yang pernah viral suatu ketika dulu semasa dia mengikuti Mister Keamatan di mana orang masa itu ucapnya opa. Stop, berhenti. Oke. So, selain itu Raven juga merupakan seorang Mister Keamatan pada tahun 2021 kan? Yes. So, apakah yang akan Raven lakukan selepas ini? Apa kau punya plan selepas ini, Raven? Plan selepas ini saya mau beli Manifesto rumah apa? Aids. Beli rumah? Wow, boleh lah kami party di sana kan? Beli Kok dengan sewa buku orang? catwalk. Sisi itu? Sisi itu Nazri. Oke. Oke, plan lepas ini so far Well, so far. semua planning berjalan dengan lancar. Adalah beberapa yang tidak boleh kasih reveal. Itu Close macam, friend only. macam aku tahu bah itu. Iya. Yang di sana kan? Yang di seberang kan? Iya, Bang. Wow. Tengoklah macam mana. Hebat lah kepala. Pale? Manifestomu macam mana? Manifestoku itu yang mau masuk di kampung mempelajari dengan lebih mendalam tentang Ada budaya. Ada budaya di sini. ada budaya di sini. Oke, Pale. Bagus. Aku doakan kau berjaya, Pak. Iya kan manifesto dia Sama-sama, Pak, kita. si Roy janji tuh dia bilang dia mau kasih jalan. Benda yang tidak pasti jangan di-share, guys. Nanti tidak pasti pasti kesan jangan dong kau berharap. Kesan dong berharap nanti. Jangan. Boleh kasih jalan. Nggak aku mampu, Bah. Macam aku rasa nggak aku mampu Boleh bah itu. dengan keadaan sekarang. Oke, go. Oke, so next question is pengalaman yang paling kau rindu semasa kau ikut MRK lah. Paling kau rindu betul nih. Yang paling sih rindu masa berkampung lah. Itu yang paling kau rindu. Sangat best. Sebab masa tuh kita baru first time berjumpa kan. Yang Terus kau jumpa semua orang yang diam-diam, semua yang berhabis betul trip. Jalan-jalan masuk semua yang berhabis kontrol maco yang las gayamu bilang gitu. Terus perkenalan dirimu berhabis betul di depan, yang berhabis ku impress. Sekali lepas habis berapat-rapat anu jak boleh ini bilang macam yang lama-lama macam yang bukan bertanding Bang. Iya, macam yang bahasa macam aku dengan kawanku lah nih gitu macam kan. yang kawan-kawan Syak semua. Iya, sebab selalunya pertandingan ini kan kalau kita ikut pertandingan kita akan ada satu vibe nih di mana kita perlu macam yang macam mau si saing dia. ya saing jangan biar lebih. Tapi untuk pengalaman kamu juga guys, terlalu ke bawah guys.
Untuk pengetahuan kamu juga guys, si Raven ini juga merupakan Mister Kecamatan Tambunan bahkan. Iya, yang Ya, 2017. Mister Kecamatan Tambunan pada tahun 2017 dan mengikuti sekali lagi pada tahun 2021 dan mewakili daerah Kudat. So, di sini mau tanya, perbezaan kau mengikuti Mister Kecamatan pada tahun 2017 dan 2021, mana yang paling kau rasa cepat rapat? 2017 ya ada juga rapat lah, anu yang my circle yang sampai sekarang masih lagi keep in contact. Tapi 2021 ini gara-gara berkampung kan, jadi Betul. lagi-lagi yang bila dari bulan 6 sampai bulan 11, jadi dia punya tempo tuh sangat panjang, jadi memang lama lah kami bukan Rasa gian gitu. yang sangat rapat lah, lagi rapat saya rasa 2021 pada yang Sebelum 17. tuh macam kita sempat lagi berchat begitu kan. Hmm. Bukan saya dengan dia aja, mungkin kontestan yang lain pun ada. Pas tuh kalau 2017 kan kau jarang jumpa, bah. Ada juga lah jumpa macam yang pageant Kau jumpa time di tempat yang sponsor tuh lah begitu kan. gitu-gitu saja, lepas itu time final gitu saja. Tapi kalau yang 2021 ini dia ada berkampung, 24 jam kau berjumpa. tidur pun kau bangun itulah muka berbuka-buka mulu. Lepas itu ada ada cendera kenangan yang diberikan. Nah, gitu kan. Kau masih guna kan benda tuh? Masih Masih disimpan lah. ya, tapi panas bah di kampungku. Ada 2 lapis kan. Iya, 2 lapis. Aku aku dapat apa-apa. Aku dapat play victim saja. Play victim saja, Bah. Oke. So, itu saja lah untuk soalan yang sekarang nih. Selepas ini kita masuk game kan. Yes. So, apa kata kita kembali selepas ini? Kita tayangkan dulu kita punya VT, kita punya tetamu kita pada hari ini. So, Bola Times TV di Layan, Mbak. Kembali selepas ini. Kembali selepas ini. Kesenanganku madi koyoton sanan ngaranku Raven Ilyon is 9 Mister Kecamatan Kudat 2000 dan podo miso. Kembali selepas ini. Hai, masih lagi bersama saya dan juga kita punya tamu jemputan Mister Kecamatan Kudat tahun 2021. Siapa winner dia tuh? Kau lah, Pak. Winner di Dalam hati ibu bapak masing-masing. Yes. Dan pada hari ini bukan hari ini lah, pada segmen sekarang ini kami akan pertaruhkan nyawa dan juga raga gitu. Kita akan bertaruh lah kan. So di segmen game ini kamu kena saksikan sampai habis, kamu share dulu. Share. So mungkin ada yang boleh screen record. Iya, So mata. game dia keluarkan kotak apa dia orang bilang? Keluarkan sakti. kotak sakti itu. Oke. Kau tidak boleh tengok sana. Kau tengok kamera. Saya pun tidak boleh tengok. So, oke, letaklah. Oke, udah boleh tengok. Siapa duluan? Kita mau buka kau di semua tiba. Siapa duluan? Aku ke dia atau sama-sama? Guess dulu. Oh, iya. Oke, guys. Tanganmu di sini, Pak. Si begini. Iya. Apa Benar dia- kan lo kau? Apa Saya ini dia kau menggigit kayak ini. tidak perlu tunduk, Pak. Jangan Nanti ternampak. Jangan coba. Masuk Apa ini binatang? Iya. Gigi. Dia goyang kayaknya. Bikin takut pula. Anxiety. Ke Dia overthinking. binatang. Apa yang dipikiran itu ada serangga. Alamak.
Laba-laba. It's matai. Teka, teka. Ih. Apa itu? Eh. Kamu tengok nih. Mister Kamatan. Mister. Apa ini? Ini Mister tahu bukan unduk, tidak. Oke. Cek dulu. Apa itu? Ini aku jawab apa Jangan ini? kes keluar. Kau perlu teka. Sedap cak bau dia. Belas. Anu. Oh, tahu sudah. Apa? Oh, sudah kau tekan Pak Pale. Tahu sudah. Apa Pale? Gunting kuku. Gunting kuku? Betul kan tidak? Oke. Oke, kita tengok dulu dalam nih. Betul kan gunting kuku? Oh my god. Yes, betul gunting kuku. So 1-0. Oke, Oke, next. 1-0. Oke, Mas aku kau menang. Aku yang masih menang. Biarlah bagilah aku can menang. Udah boleh. Nggak ada aku menang. Udah pernah lagi guys yang menang untuk game nih. So di di komen nih ada komen. Apa dia tulis nih? Dia Oh, bilang anu. apa gitu. Yang saya Oke. paksa I love you baby saja. Oke, ini saya. Oke. All the Dan saya best. pula masih overthinking pula aku, Jangan guys. tengok ah. Nggak aku tengok bah. Tapi aku overthinking sekarang nih. Pandai bergegar tiba. Oh, Oh, terus pecah lah itu, terus pecah. Hai. Memang aku tahu Mbak ini. Nah, yang kasih kotakan kalau kertas kan kasih masuk file kan ada yang bikin kasih lubang. lubang. Oh. Apa namanya, Pale? Itulah Mbak, orang tahu sudah. Sebut namanya. Paper holder. Nah, banarwah, manangwah kok. Oke, Oke, next. sama. Satu sama. Next, your turn. Baiklah. Your turn should be. Gitu. Satu sama. Satu oke. sama, oke. So, tadi 5 kan? Kita tadi 5 Mandarin kan. Lepas itu kita pergi laut rumah siapa tuh? Si Karina mah. Ya, boleh juga Boleh ya, itu rumah Karina mana? kita cari yang yang market Cina-Cina Iya, siapa? Duncan. Mari Duncan. ke rumah Duncan. Duncan Yes. cantik ya, gitu. Tapi dia di KL. Kan, Oke, saya punya giliran kan. yes, your turn. Oke. Oh, terus masuk. Tali Kaison. Tali Kaison. Bener gak? Tali Kaison? Tengok. Astaga. Oh ya betul lah, Kaison banyak kan. So, hadiah kau hari itu begitu kan? Kau yang kasih cut begitu. Kesian. Aku yang kesian bukan kau. Tapi dalamnya lumayan. Lumayan, Gitu. lumayan kaya. Nah, si Sean yang dapat tuh. Mungkin si Sean pun ada tengok nih, mungkin lah. Sab. Dia kan mana ada mau sab. Dia busy batu. Kan Ada student. spot saya. Coba lah kamu organis apa? Iya. Anjay. Bahasa apa itu? Language. Language. Oke, next. Oke. Saya kan? Good luck. Kenapa? Oke. Ada. Wih. Wih, apa ini? Aku tahu ada dua orang. Wih. Oke. 2-1. Siapa? Itu kakak Rayang, ayo. Kan udah panjang. Panjang dan besar. Lebar lagi. Elsa Munaro. Panjang lagi. Oh, tahu sudah aku. Kasut si Rosario, Pak. Kurang asam. Oke, betul. Kasut terusan Rosario. Ada lagi? Ada lagi. Oke, pesan akhir dia bukan pegang sekali aja. 2 sama. Oke, 2 sama. Soalnya host memang selalu menang lah. Setelah- Tengoklah nih kali. Gitu. Oke, guys. Pegang lama-lama boleh? Oke.
Bukan itu dia punya. Oh, bukan itu. Di atas. Apa ini? Gula, garam. Bahan terakhir. Tanah. Oke, gagal. Kocok terakhir. Oke. Mesti aku tahu nih kan. Kalau aku pegang nanti mesti aku tahu kan. Oke. Kau pun tidak tahu nih saya rasa. Next, sudah. Tak boleh main buyok. Oke. Batu, pasir. Kau pernah Roy pegang. Baiklah. Kejap. Percobaan pertama, roti yang dihancurkan. Kan boleh hancur. Boleh hidup kan? Ingat yang pas utuna itu. Dia bukan tanah, bukan batu nih. Dia roti kan. Keropok. Coconut. Roti coconut. Banyak kali sudah try. Oh, oke. Tidak asik. Jam hidup dulu, Pak. Oke. Ini apa? Oh, hidunin nanya di kamar. Wih, kejap pikir dulu aku. Wih, kenapa dapat nih? Mengaku sih. Tengok dulu. Aku tahu nih yang macam. Wih. Bukan. Roti banyak aku rasa. Ya salah. Bukan tengok. Kalau udah dapat jawab kan TikTok dan dada. Biskut. Sudah aku bilang biskut yang dia hancur. Oh, itu biskut kan? Oke. Roti kau bilang, roti yang dihancurkan. Kurang asam. Roti pingpong Benny. Sedapnya Pingpong. ini. Wih. Roti aku tuh kan. Roti aku. Bukan roti. Wih, roti Biskut. aku. Kayak gitu. Saya pikir Oke, itulah game daripada kami. So, dia punya hukuman apa? TikTok. TikTok. Alam. Perlu pasang lagu. Perlu pasang lagu kah? Oh. Apa TikTok itu mau buat? apalah kita mau buat nih? Yang Boleh juga. boleh. Jam kira sudah lain. Kan lagu lah kan, on lah kan. Ngam lah kan. Pasang lagu. Takut anu pula kan? Takut anu pula. Oh, oke. Oke, go. So, sebelum kita mengakhiri rancangan kita nih, kita sampai berada di penghujung rancangan. Oke, betul. Oke. So, sekarang ini kita ada TikTok lagi. So, mungkin sebelum kita TikTok, mungkin kalau ada kata-kata terakhir untuk kita punya penonton. Tidak. Eh. Savage Sun. Savage. Mungkin oke, kalau dari saya lah. Kalau dari saya, thank you kepada Raven sebab sudah datang untuk memeriahkan kita punya rancangan pada hari ini dari awal sehinggalah ke ujung rancangan, dan thank you kepada orang yang masih sudi bersama dengan kami dari ujung sehinggalah ke awal. Gitu, terbalik pula. terbalik Oke, pula itu. dari awal sehingga penghujung rancangan, kita punya rancangan Aperture pada hari ini. Jangan lupa pada minggu hadapan kita masih lagi ada rancangan Aperture ini ya. Host yang sama, jam yang sama, dan hari yang sama, namun tetamu yang berbeza. Kita tahu kita panggil siapa lagi, mungkin masih lagi Raven, kita tidak tahu. So, tanpa kata-kata terakhir untuk penonton kita. Thank you karena menonton. Maafkan kami kalau terlampau nakal. Betul, memang itulah Thank kami. you. Itulah kami. Itulah gaya kami itu. Itulah kami. Oh, iya. Marah nih, marah. Thank you guys. Semoga semua murah rezeki dan panjang umur. Stay safe everyone. Betul, stay safe. Oke. So, di penghujung rancangan, habisnya kami TikToknya terus. Oke. Enggak siapa Ben. Oke. Kita dari awal. Oh, sana. Boleh kan? Oh, begini. Begini ya, begini sini loh. Oke, boleh sudah kan? Gak boleh lah kecil. Oke, ini betul-betul 1, 2, 3.
Salah. Oke, Oke, lagi Oke, sekali last. sekali. Last. Sebelum kita mengakhiri rancangannya, last. Oke. Last. Hidung dulu baru putar-putar. Ya, betul Oke, hidung dulu. baik. Oke. Tuh, 2, 3. Gitu. Bagus ya. So, jangan lupa pada minggu hadapan masih ada lagi rancangan Aperture. Saksikan rancangan Aperture setiap hari Rabu jam 4 petang bersama dengan host Anda Roy Jeron Dan juga Raven. gitu mungkin ada 2 host sudah minggu hadapan kan. Jadi, balik aku PKK. Baliklah kau Balik Tidak lupa PKK. balik pita. So, guys, jumpa di minggu hadapan. Bye bye.